het along theklonglo ladak pandal thepo kekim. Mate alanglitum tame laso give and take alam aputhak mei meeting doji pusi pu bonsitame non anta chiklo jon pleng-et sitame ladak mei meeting do thekthe. Lasi labangso aputhak nanglitum kopisi rat aphan kapachini pon nangtunglo? Mane ilitum ahin pen dak nangtheklong abangke laso aphrang pen ta nelitum social media along haihui pen abangke theklongbomlo. Ladak Langhemphi labangso field along pathu aklam along abangke Chief Minister, Assam Chief Minister lapen Meghalaya Chief Minister alanglitum banghini ladak nangchetongdunsi labangso amei thepo doji. Kachingvaiji alamthe abangke la Karbi Anglong lapen Meghalaya labangso ahoi alam aputhak lapupu border dispute dokoklo. Lasi labangso border dispute alamthe solution kevanji aphan, monsam kevanji aphan, pupu angbong ahoi alamthe kepaklardakji aphan, ahoi kachepakengji aphansi ladak abangke mei doji pulo. Si laso adim abangke kachingvaiji puke ha chiklo jonni aphrang penlo laso apandal kekim, non la apandal thepik. Lasi labangso apandal arnisi along pen ko-an tong anam kitu nanglone lake ilitum chinidun un-edetlo. Lapen akap aphi thu abangke ladak ahoi alam abangke jasemet labangke sodak alamlo, ahoi abangke pini arni anta ingsam un-edetlo. Komane rong asor ahem, me kai pichok, komane arit thengpi thengphrang, mane katiki, karche ahormu anta me phalang hopilap, komane aphan tovar inghong kok theng thopthop, komane aphan theng-ak, komane aphan lasonsi pathi hoi. Lapuson adolo. Lasi labangso alam ki abangke soluk sodak lo, alam ki abangke lake lamso kalilo. Sitame labangso alam Assam Sorkar atum abangke mate Himanta Biswa Sarma, non la Assam Chief Minister atum abangke ladak Karbi Anglong arat aphan, jasemet ladak ahoi along kedo inglong akhei atum aphan, tribal akhei atum aphan abangke jui-idet. Jui-idet pu alamthe abangke non lang-on. Laso pandal chiklo jonni pen pini arni anta lapusi dolang. Amei abang pini arni anta do thekthelang. Lapen amei do thekthelo pule kachipri le kachipri pondak ta kali. Amat ladak abangke rong asor atum abangke mei meeting kedoji, kapathuji, football, cricket angton aningkanvang ke latum tournament ningkan isi pen tournament biver. Sitame penang abangke lata bilongledetlo. Lapen akaprek kaprek asong atum jongsi ladak mei meeting doji sitame mei meeting ta dolongledetlo. Non nanglitum langtha labangso pandal ko-an akethe, kodak pen laso anung dak thepiklang. Hapu ta green room dolang. 250 meter dolang. Oh, lapu-an do. 250 meter do. Lapen arpan kethe ta ko-an one. Ladak a field thebi abangke jat ta klemlo dak lo dak abangke. Chainong ta vangnolo, ingkai hetlo, lapen ladak kapathuji atum sitame ason ason kapathu. Majok asong le pathu, riso ejang atum le pathuji sitame pathu longledetlo. Lasi nelitum kipudam kangtung abangke kopi apotlo Karbi Anglong arat aphan labangso Himanta Biswa Sarma lapen Pijush Hazarika atum lapu-an kachenek ilong arat. Ilitum lapu-an akilulo ma Karbi Anglong arat atum? Chiklo jonni pen labangso pandal pini arni anta a meeting abang do thekthelang, ladak keton atum do, ladak jasemet Kurja akhei atumsi ladak bang kep ne do, latum ladak kepahon. Alanglitum aphan ta mo pen ili kachingki ateng pulo tangte arnisi along 500 ke alanglitum aphan ke abainong piverlo, kachongdat, latum ke ladak ke a meeting adodedetlo pusi asai ta thangta asai ta avedetlo, kikim ta tanglo. Meeting mantusi doji ma la inghong kok an avelo. Anke a meeting abangke chiklo jonni lo dodedet. Chiklo jonni dodedet pulo tangte latum aphan inut pen arnisi along 500 pho si pinang. Lata bang kep sose ladak kedo. Anke bang kep sose chiklo jonni do-etlo, arnisi along 500. Lapen latum kecho kejun dolang. Lapen ason kaprek kaprek dolang. Lapen labangso a pandal kethe ke lake a field masi cheraidetlo. Labangso anam arnisi along ko-anji ne lake ilitum pudun un-edetlo. Lapen ladak mo pen neli ladak local atum aphan chingki longlo. alanglitum pen nangkapachinidun ateng pulo tangte laso pandal kapapriji aphan athema rong asor siksak olo ladak, labangso field abangke alangtum kenangsot kenangsot asai amo kedengponji aphanta la Langhemphi area arat atum ke labangso field henlo main lo. Si laso pandal jongsi meeting dodelo pulo tangte chipripon la cheponnon puta, Hamren West Karbi Anglong DC along ta memorandum kipidam ta batai hinilo. Setame DC ta thangta vi-un-e athema, state government pensi alangliphan labangso angdeng abangke alangliphan thangcheklo. Labangso pandal kapapriji aphan abangke a-order papilongledetlo. Lasi DC si papapilongledetlo, memorandum le pidam ta pidam naklo. Setame ladak abangke rong asor abangke siksak pik hangyanglo. Lasi jongsi labangso BJP sorkar atum ladak Karbi Anglong arat aphan lapuson si kachenekji ninghang pulo tangte ladak Karbi Anglong arat atum abangke pini arni pen abangke emek prang melo, chini melo. Je labangso BJP atum abangke ahok ahak si ilitum aphan nangkanghon binong kali. Athema jongsi border alam ke soluk sodaklo, lake serious matter pulo tangte menmen amatsi asai abangke dengphit nangji. Setame dak abangke menmen asai dengphitphe. Ko-an lone a situation cheplang-et aphi, a incident pho-et aphi setame dak abangke panungkuk le panungkuk, a pandal abangke nangkim ham nangbipikok. Lasi la abangke ahok ahak clearly alamlo, ilitum aphan labangso BJP sorkar atum, labangso RSS Bongo Sena atum abangke la tribal akhei aphan, ladak inglong arat aphan, jasemet Karbi, Khasi, Pnar atum aphan abangke alanglitum abangke nangkapachechokji aphansi. Election, itum je kata sa bosi ke hai lo pulote. Itum lo, nangchechok pun jang doji. Nang